Sino? Georgina. O, ipay ay. O, ipay. O, ita la. Mga punyo, tayo. Awa, ongay. Sikasom tan, aleleleg la lanti. Anto ya? Buagen tayo tan nani. Ay, la sikayo met, mamasya kayo, ah. Paano utang la lamet ya? Ay, ag utang, inutang. Ay, pala tan diman. Ay, maong lanti, ah. Ay, ay, ay. Tawaga pay tatay mo. Tepet mo, no supen nani. Si Georgina, mga tatawagen ko. Hoy, ito yay, amutan-amutan. Tatawayan ko labat. Tatawayan. Agay tanim mo ba, kakanen mo na. Ay, misan sirin, ipal ko sirin. Ay, amo la ti bapel, dugyo ka. Nitam, dapat di ba eh? Sikali ang pamilya sila. Akin naanapan niyo ako, no? Akin may bag ka? Nakar mo? Ditan labat ay kusina. Kina? Tawagan moy tatay mo, tepet mo no supen nani. Magano sirin, talaan ko cellphone ko. Akin, akin, laan mo? Wala ni babaga. Akin na. Tawagan mo na, tawagan ko. Ay, malabir kayo. Oh, kulang na nanay, eh. Yan, kuanta, talaga nirap yung mamaya. Akin eh, nakar da ko na. Kuanta bale. Anto tayo ma? Yay, cake tan paputok. Akin angaliw kay paputok ta bawal tan. Andi ta daiset labat ya. Pantamian da ka satan. Andi ka tatakot. Nani kasabay da. Selselan moy kandila, ah. Sigurado ka satan? Oo, igatong ko diay, ah. Sige. Okay, antoy wala? Ay, liwad ya laman ni nanay. Georgina, ano nanay ki? Ay. Okay, wala rin pakik, ah. Amay kandila, eh. Alam na, tasal siya ta. Kulang to. Puta plastic, alam na. Ito. Ano ito, Jaman? Paano yan? Happy New Year, Nay! Happy New Year, ma! Happy New Year, Nay! Mga toylaan ko dyan. Sige. Kiwajaya, eh. Katong paputok ko, eh. King Georgina, anto may selselan mo? Imbagam selselan ko, may ka-plastic. Yeah. Ay. Happy New Year, Nay. Ayop kayon dua. Agalaman ki, nana, tata. Ikaw na ulit, basta na rin ang sulot mo. Go. Uli, magkapambaga ya, go. Go. Pangkakanam. Ayop kayon dua.